Ten finał anime złamał mnie. Obejrzałem cały Attack on Titan i zastanawiałem się, jak ja w ogóle mam na to zareagować. Myślę, że jedyną sensowną opcją będzie to. If I lose it all, lose it all, make it say. If I lose it all, lose it all, lose it all. Ale ile tam się działo, ludzie! Ostatnia bitwa świata kontra Eren. Levi w końcu pokonuje Zika. Zryw w końcu się zatrzymuje. Tytani stają. Mikasa zabija Erena. I potem go całuje. Nekrofilka, ty. Sama końcówka. Bo Mikasa potem odwiedza Gruberena przez całe jego życie. I te ujęcia, i to wszystko na napisach. Czy chcecie powiedzieć, że historia serio zatacza koło? Kiedy ten chłopiec i drzewo i... Nie, ja nie wierzę, nawet napisy mnie zabiły. Levi kończy na wózku? To jest dla was ważne w tym finale, do czego ja się mam odnieść? Która scena złamała was? To by nie było jako Tytan? Niezły ups.